Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Пирӗн ҫӗршывра следователь-криминалистсен службине йӗркеленӗренпе 65 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗнче тӑрӑшакансем Канашри патшалӑх службипе управлени лицейӗнче вӗренекен кадетсемпе тӗл пулчӗҫ, хӑйсен ӗҫӗпе паллаштарчӗҫ. Кунти кадетсемпе следователь-криминалистсем кашни ҫул тӗл пулаҫҫӗ. Патшалӑх службипе управлени лицейӗ Следстви комитечӗпе пӗрле ӗҫлекен республикӑри пӗртен-пӗр учреждени. 2014 ҫулта ведомство лицея хӑйӗн ҫунатти айне илнӗ. Хальхинче йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансем чи малтан пӗрремӗш класра вӗренекенсемпе паллашрӗҫ, пӗр-пӗрне алӑ парса ӑнӑҫу сунчӗҫ. Ҫакнашкал тӗлпулусен усси куҫкӗрет. Ачасем вӗсенчен тӗслӗх илни паллӑ. Кунтан вӗренсе тухакансен 30 проценчӗ ҫар ӗҫне е юрист профессине суйлать. 11-мӗш класра ӑс пухакан Алексей Алексеев кинолог пулма ӗмӗтленет. Унӑн йӑмӑкӗсем Данӑпа Даша та кунта вӗренеҫҫӗ. Вӗсем вара следователь пулас тӗллевлӗ. Пурте спортпа туслӑ, лайӑх паллӑсемпе ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Сӑмах май, лицейра арҫын ачасемпе хӗрачасем уйрӑм классенче вӗренеҫҫӗ. Следовательсем, криминалистсемпе экспертсем хӑйсен ӗҫӗнче усӑ куракан япаласемпе паллаштарчӗҫ. Ҫак ӗҫ-пуҫ пӗр харӑс виҫӗ класра пычӗ. Ку полиграф. Унпа ытларах уголовлӑ ӗҫсене тӗпченӗ чухне усӑ кураҫҫӗ. Вӑл преступнике тӑрӑ шыв ҫине кӑларма пулӑшать. Эксперт полиграф мӗнле ӗҫленине ачасем ҫинче кӑтартрӗ. Мӗнле полиграф ӗҫлет курнӑ. Вӑл питӗ интереслӗ ӗҫлет. Унпа интереслӗ хатӗр. Эпӗ халь пӗлеп мӗнле вӑл ӗҫлет. Эп мӗнле унпа ӗҫлет телевизорта курнӑ. Халь хам курса тӗлӗнтӗм. Ку гаджетсенчи информацие тӗпчемелли хатӗр. Унпа ытларах чухне интернет урлӑ тунӑ преступленисене уҫса парас ӗҫре усӑ кураҫҫӗ. Телефонсемпе планшет тӗсӗсем улшӑнса пынӑ май ҫак хатӗр те ҫӗнелсе пырать. Ку вара ҫын кӗреймен, алӑпа ҫитеймен вырӑнсене тӗрӗслемелли. Унӑн вӗҫӗнче видеокамера. Ятарлӑ экранпа ку е вӑл вырӑнта мӗн пуррине пӑхма май пур. Преступлени пулнӑ вырӑнта яланах таса перчеткесемпе ӗҫлеҫҫӗ криминалистсем. Унта пулнӑ ҫынсен ДНК йӗрӗсене тупасси пӗлтерӗшлӗ вӗсемшӗн. Ӑна валли те ятарлӑ аппарат пур. Кашнин чӑматанӗнче ӗҫре кирлӗ хатӗрсем. Ачасемшӗн криминалистсен ӗҫӗ питӗ кӑсӑклӑ. Вӗсем вӗренекенсене асӑрхануллӑ пулмалли пирки аса илтерчӗҫ. Интернетра палламан ҫынсемпе ҫыру ҫӳретме юраманни пирки каларӗҫ. Ачасем йӗрке хуралҫисене ҫине-ҫине ыйтусем пачӗҫ. Ҫакнашкал тӗлпулусем кирлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ кунта. Ҫакӑ ҫамрӑксене професси суйлама кӑна мар, тӗнче курӑма аталантарма тата инкек-синкекрен сыхланма пулӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Алена Артемкина, Семен Антонов.